Чурапчы улууһугар Уус Алдан Курбуһаҕыттан Кыайыы знамята тиийдэ. Салгыы Чурапчытааҕы устар бөлөхпүт бэлэмнээбит сюжетин көрүҥ. Улуу Кыайыы 75 сылын көрсө республика үрдүнэн ыытылла турар Кыайыы знамятын эстафетата бүгүн Уус Алдан улууһун Курбуһах нэһилиэгиттэн Чурапчы улууһугар кэллэ. Ол курдук кыраныыссаҕа бастакынан сытар Бахсы уонна Чыаппара нэһилиэктэрэ бу кыһыл знамяны үөрүүлээх быһыыга-майгыга туттулар. Бу Кыайыы знамята 32 улууһугар кэллэ. Чурапчы улууһугар бу знамяны үчүгэйдик өрө көтөҕүллээхтик нэһилиэктэринэн кэритэ сылдьан ыччаты патриотическай иитиигэ бу знамя кэннигэр толук уурбут сэриибит бэтэрээннэрин, тыылбыт бэтэрээннэрин өрө тутан илдьэ сылдьыахтара диэн эрэнэбит. Аҕа дойду Улуу сэриитигэр Саха сириттэн барыта 62 тыһыынчаттан тахса киһи ыҥырыллан өстөөҕү утары сэриилэспитэ. Оттон Чурапчы улууһа бу аан дойдуну аймаабыт Аҕа дойду Улуу сэриитигэр биир саамай улахан охсууну ылбыт улуус буолар. Ол курдук аҥардас хоту көһөрүүгэ 5 тыһыынча кэриҥэ киһи кыралыын-улаханныын Кэбээйи, Эдьигээн, Булун оройуоннарыгар күүс өттүнэн көскө ыытыллан үгүстэрэ эргиллэн кэлбэт дьылҕаламмыттара. Онон улуус олохтоохторугар Кыайыы знамята туохха да тэҥнэммэт дириҥ улахан суолталаах. Биһиги аҕаларбыт уонна чугас аймахтарбыт, убайдарбыт, эһэлэрбит тиийэн бу Арҕаа Германия дылы бэйэлэрин сыралаах кыайыыны аҕалсыбыттара. Манна кэннигэр хаалбыт тыылга эмиэ таһаарыылаахтык үлэлээннэр, в общем, биһиги бу Кыайыы знамятын ылары ситиспиппит. Онон бүгүн бу Кыайыы знамята кэлбитэ Чурапчы улууһугар улахан үөрүүлээх. Кыайыы знамята бу күннэргэ Чурапчы улууһун 17 нэһилиэгин кэрийэн баран, кулун тутар 26 күнүгэр ыаллыы сытар Таатта улууһугар туттарыллыаҕа. Нюргиана Осипова, Анна Семенова, Эдуард Макаров, Саха телевидениетэ, Чурапчы.